Nyob zoo sawv ntxov na cov phooj ywg sawv daws los yog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no ces xis peb ho yuav ua qaub noj thiab sawv daws na. Hnub no ces xis peb kuj nyob hauv tsev xwb thiab os. Hnub no peb yuav tuav qaub noj thiab ho muaj ib tug tij laug muab tau ib qho nyiaj los rau wb hais tias kom wb mus yuav ob peb tug qaib coj los tua rau peb sawv daws noj ib pluag ua kev zoo siab no ces wb ho yuav pais yuav qaib na. Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no ces zoo siab tshaj plaws na. Kuj yog muaj ib tug txiv laus nws nyob sab Amelikas ces nws kuj pom tias peb niaj hnub mus muag pham vam mus de pham vam muag es peb tsis tau nyiaj li. Nws pom ntawd ces nws tias nws hlub peb li ces kom nws muab ib qho nyiaj los peb mus yuav ob tug qaib thiab mus yuav ib qho qaub coj los tuav rau peb noj ua si, hu peb cov hnub ntawd peb mus no de hmab ntawd thiab de pham vam ntawd tuaj nrog peb noj ua ke no ces hnub no wb kuj ho nqa tau koj qhov nyiaj los wb nqa tau koj qhov nyiaj ces yog 7 xees tab sis muab 10 phav los ntawd ces tshuav 6 xees 90 na es wb yuav nqa coj pais yuav seb laib tsawg tus qaib thiab wb ho koj hais tias kom tseg ib qho rau wb yuav tus pas thaij duab ntawd no ces wb kuj ho yuav mus yuav wb tus pas thaij duab ntawd thiab es cia seb li cas na. Wb yuav tseg nws ces kom muab li 2 xees rau wb coj mus yuav pas thaij duab no ces wb yuav no coj mus yuav pas thaij duab. Zoo siab tshaj plaws li os, tsis muaj ib yam dab tsi zoo siab npaum no na. Kuj yog tias koj pom tau tias wb txom nyem thiab ces koj thiaj pab pab los rau wb os, ua koj tsaug koj muab ib qho rau wb los kom koj khwv kom tau ntau tshaj qhov ntawd na. Es ua tsaug. Es twb tsis muaj neeg thaij wb ces wb mus nqa wb tus pas coj tuaj tsom haj yom. Ua cas los tau. Wb muab tus no tso lub xov tooj rau hauv ces wb muab tus lub xov tooj tais rau hauv no, ces wb mam li zaum rau no ces thiaj tsom thiaj pom wb. Es kuv mam tso rau ha. Zoo cas. Hnub no ces kuj yog tias xis wb zoo siab tshaj plaws. Twb yog tias ob hnub ntawm ib ces no xis peb thiab cov niam tij peb kuj ho mus ntub ntub zaub hmab qe qauj coj los muag ces peb coj mus muag los kuj ho tsis muaj neeg pab peb yuav li thiab ces kuj yog muaj tus tij laug ib pheej yaj nyob tim Amelikas nws kuj pom ces nws kuj ho tias nws hlub hlub peb li, peb txom txom nyem ces nws hlub hlub peb tas zog ces nws thiaj li pab tau ib qho nyiaj los kom wb thiab wb ho txua laib ib tug pas thaij duab, wb yog wb xuas ntoo txua thiab ces nws pom ces nws kuj hlub hlub wb ces nws tias nws muab qhov nyiaj ntawd los kom wb coj mus yuav ib tug pas rau wb thiaj tau thaij duab thiab kom wb coj mus yuav ob peb tug qaib coj los tua hu cov niam tij sawv daws tuaj peb noj ib pluag no. Tab sis mas pas thaij duab ces kuj ho ze ze no ces kuj ua tsis muaj na, muaj nyob puag pem Xa Vam tab sis wb tsis tau muaj sij hawm mus ces cia tag kis neeg kis tej yog tias wb tha no ces wb mam ho mus pem Xa Vam wb mam mus yuav pem na. Wb ho yuav nqa ib qho nyiaj coj mus yuav li peb plaub tug qaib ntawd coj los ua rau peb noj ib pluag hnub no na. Zoo siab tshaj plaws na tij laug na. Ua niam tij neb tsaug neb tseem xam pom peb cov kwv no txom txom nyem neb tseem ho pab nyiaj los rau wb thiab na. Ua neb tsaug ntau ntau os. Foom ib lo lus rau neb ob tug ua tij kom neb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb nawb. Ua tsaug rau niam laus neb thiab txiv laus neb na. Neb kuj muaj lub siab dawb siab zoo siab loj siab dav, neb kuj ho pom tau tias peb cov nyob ntuj qub qab los txom txom nyem li ces neb kuj ho pab pab rau peb lawm, tab sis mas peb noj ib qho tseg ib qho rau neb na. Es wb ho npaj tau ces wb yuav nqa qhov nyiaj ntawm no coj mus yuav seb tau li cas thiab wb yuav tseg li ntawm 2 xees ib yam neb ua tij neb hais na. Wb yuav tseg 2 xees cia es wb yuav coj mus yuav pas thaij duab os, es nej tsis raws wb pais yuav qaib thiab yuav khoom rau tim tab laj os. Nqa koj tus pas thaij duab koj mus cia hauv tsev wb yuav pais yog. Nqa pais cia wb yuav pais na. Tus pas koj zoo nkaus ob hnub no qhuav zoo nkaus nrhab nrhab na. Zoo nkaus loj zog yom. Kav liam, nqa pais cia. Khuv xim thiab ntshaw ntshaw hnub no txua tau kiag lawm tab sis mas kuj ho tias muaj tus ntawm hlub wb thiab ces cia wb nqa nws qhov nyiaj mus yuav seb yuav tau li cas na. Tus txiv laus Ywj Pheej Yaj no. Ces tsam no ces Paj Xyoob tuaj ces Paj Xyoob wb kuj ho yuav pais lawm puag tim tab laj yuav pais yuav qaib yuav qaub tej coj los tuav na. Kuj yog hais tias Yeeb ces tsis muaj dej thiab ces wb pais ces Yeeb nyob Yeeb ho yuav yuav, Yeeb ho yuav mus ev dej tej es peb los txog peb thiaj li dej tseev qaib na. Peb ces tsis muaj dej nyob hauv tsev ces pais ev puag nram hav dej xwb ces deb deb ces yuav tau ib tug pais ua ib yam thiaj li tau noj sai na. Ces Paj Xyoob tuaj txog ntawm tab laj no na, wb tuaj txog no wb yuav pais nug seb lawv cov qaib ib tug pes tsawg. Cas tsis muaj cov mos mos, muaj cov niag qaib laus laus no tsis ntxim qab li os. Nej cov qaib ib tug li cas os? Ces kuj yog tias wb yuav mus saib seb ib tug pes tsawg thiab seb puas muaj cov ntxim qab na. Tus thub lawm, 50,000 dab vas. Au xij tus. Wb hais ces lawv tsis kam ces lawv yuav ib tug 55 no ces seb wb yuav yuav tsawg tus no wb saib wb qhov nyiaj puas txaus li cas na. Ces peb kuj ho kim kim li ces qhov nyiaj tsis txaus thiab tseem yuav ub yuav no thiab ces nyiaj tsis txaus ces wb yuav seb wb yuav yuav peb tug los tsawg tus xwb na. Peb tug yom. Hnub no ces peb kuj cov neeg kuj mus teb tag ces tshuav peb pab neeg peb mus de de hmab ntawd xwb ces peb lam yuav peb tus xwb na. Koj yog tij koj kuj hais tias kom yuav li ntawm peb plaub tus ces kuj yog tias wb yuav plaub tus ces yog 220,000 na. 220,000. Paj Xyoob nqa pais, nqa cov qaib coj Paj Xyoob nrog kuv tuaj ces kuv kuj laib neeg pab kuv nqa. Ces wb yuav pais tod seb mus yuav dab tsi. Los txog no ces wb yuav los saib cov maj qham thiab wb yuav saib maj naus seb ib lus pes tsawg wb yuav yuav ib qho maj qham thiab qho maj naus thiab na coj mus ua rau sawv daws noj. Maj qham thoom rau lawm. Yuav cov qaub, yuav coj mus tuav qaub. Yuav ib pob koj thiab. Maj naus mas mi lawm. Maj naus twb khib neeg xoom phav. Wb yuav yuav tsib khij thiab. Wb yuav tsib khij thiab. Cov maj naus no na, maj naus ces wb yuav tsib khij. Qij ces hnub ib twb yuav laib ces wb tsis yuav lawm. Ces xiv hab phaj no 15 txhiab. Ces wb kuj yuav tsib nab los pob txeeb thiab ces yog 20 phav. Tag nrho yog 20 phav qhov ntawm no xwb. Yuav qho qhov txob thiab. Coj mus tuav qaub thiab qab na. Muaj qhov txob qhuav ces yuav lub qhov koj muaj pes tsawg os? Ces wb kuj yuav qhov ntawm no twb yog 6 phav thiab. Ntawm peb no ces lub caij no ces qhov txob los kuj kim dab tsi los kim li os. Ces wb kuj ho yuav mus yuav ib qho zaub txhwb pem no. Yuav ib qho zaub txhwb pem no, cov pem no thiaj yog zaub txhwb Hmoob ces yuav cov zaub txhwb pem no thiaj tsw qab thiaj ntxim qab. Ho cov niag zaub txhwb Nplog ua xwb ces lawv rau pua thiab tsw tsw tsis tsw qab ces wb tsis noj ces wb noj cov pem no. Es wb ho yuav los yuav cov pem no seb yuav qab li cas na. Muab ntim rau nab ko. Yuav peb pob. Peb pob thiaj li muab nyiaj hauv nab hauv coj los them. Kuj yog tias peb ces tsis muaj ib yam dab tsi ces peb yuav yuav xwb na. Wb yuav cov zaub txhwb thiab cov do no coj mus rau, coj mus, wb cov niag qaib ces yuav muab hau noj los tsis qaib, yog qaib phaj neeg ces tsis xav hau noj ces wb muab vom wb nphoo no rau xwb na. Wb kuj los txog na, wb los txog ces ho yuav los dob qaib thiab yuav los tuav taub ntoo, tsuav taub ntoo, txhais taub ntoo na. Paj Xyooj, nkauj ho yog koj me? Txiav ntoo los?